Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Bayu Edi. Ini adalah burung jalak kebo saya yang saya latih suaranya ya. Kali ini burungnya malu-malu. Nanti akan saya coba tinggal ke dalam rumah dulu ya. Dan saya tinggal ke dalam rumah dulu. Siapa tahu nanti burungnya bisa ngomong kopi-kopi sama batuk ya. Kopi-kopi, kopi-kopi. Kopi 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 kopi. Oke, simak terus videonya ya guys. Kita tunggu saja sampai burungnya ngomong kopi kopi. Oke guys, sebelum lanjut ke videonya, silahkan di subscribe dulu yang belum subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya. Terus dukung channel saya agar saya semangat dalam membuat video. Kopi? Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi.